Ɛebban Remḍan, ajenyur n tegrawla. Amek i tudert-is, menhi t-inɣan, amek i t-nɣan? Ilmend umenzu n Nuvember, i usmekti ɣef mi ɛeddan 70 iseggasen ɣef tegrawla n Lezzayer, Issin TV a wen-d-tessken agzul n tudert umeɣras umjahed Ɛebban Remḍan. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ameɣras amjahed Ɛebban Remḍan, d argaz asertay, d aqbayli, d azzayri, d yiwen deg iqerruyen imeqqranen i tura n Lezzayer, i d-iwin tilelli ass n 5 yulyu aseggas n 62. Ilul ass wis 10 deg wayyur n yunyu ajwan 1920, deg taddart Ɛezzuza, deg lɛerc n At Iraten, d yiwet deg tudrin n tɣiwant Larebɛa n At Iraten tura, d-izgan deg lawilaya n Tizi Wezzu. Ɛebban Remḍan yufa-d tawacult d tamerkantit, d mmi-s n Muḥend Uferḥat ilulen aseggas 1876, yemmut 1975, ma d yemma-s d Faṭma Merradi, i yemmuten daɣen aseggas 1957, dɣa tezwar mmi-s Remḍan ɣer lmut s drus kan akka n waguren. Ihi Remḍan d yiwen deg rebɛa n tarwa i d-ǧǧan Muḥend Uferḥat akked Faṭma, amezwaru-nsen d Ɛemmar, teṭṭfer-it-id weltma-s n Ɛini, netta d wis tlata, aneggaru d Lmulud i d-iṭṭfren deffir Remḍan, yemmut akken d amecṭuḥ. Qqaren-d baba-s n Ɛebban Remḍan, Muḥend Uferḥat, akked ɛemmi-s Muḥend Urabaḥ, llan deg zzman-nsen d ttejjar imeqqranen deg tmurt n Leqbayel, tteffɣen ula berra i tmurt n Lezzayer. Ur ǧǧin Fransa akked tmura n Lurup, ur ǧǧin timura n Tefriqt, wwḍen alma d timura n Marikan, Kanada, alamma d Brizil. Ihi llan znuzun ileẓẓaẓen neɣ sselɛa n tmura n usammer, lemmi d aseggas 1928, uɣalen-d ɣer tmurt, ṭṭfen deg ttjara n tɣawsiwin n lebni. Lameɛna lgirra tameḍlant tis snat neɣ la Deuxième Guerre mondiale tessegra-yasen-d s txeṣṣart d tameqqrant deg leqdic-nsen, lemmi n-terra tmara, ceyyɛen gma-tsen ameqqran Ɛemmar iruḥ ad ixdem deg Fransa i wakken ara iddem ameṣruf n uxxam d twacult. Ihi Remḍan ikcem ɣer uɣerbaz amezwaru i tebna Fransa deg taddart-is Ɛezzuza, gar iseggasen 1926 akked 28, dɣa ifaz deg leqraya, yufrar-d gar tazziwin-is. Ifuk deg-s leqraya mi d-iffeɣ s uselkin neɣ certificat d'études i d-iwwi aseggas n 1933. Ssin akkin, uktuber deg useggas-nni yakan 1933, ikcem ɣer lycée Collège de Verrier, imi semman tura tasennawit Ibn Rucd i d-izgan di Leblida, lemmi d-iwwi lbak-is aseggas n 1942. Dɣa di lawan-nni, drus maḍi maḍi Izzayriyen i zemren ad d-awin lbak, ad awḍen anda i yewweḍ Ɛebban Remḍan. Ɛebban Remḍan yebɣa ad ikemmel leqraya-ines deg tesdawit, deg l'université, lameɛna ur yekcim ara, i t-ṭṭfent tizemmar, imi di lawan-nni teḍra lgirra tamaḍlant tis snat, i s-d-isegran s txeṣṣart tameqqrant i ttjara n baba-s akka i d-nenna. Deg lawan-nni i d-isɛedda l'armée, fkan-as lgrad sous-officier deg l'armée n Fransa deg terbaɛt imi qqaren les tirailleurs algériens i d-izgan di Leblida. Ihi mi d-ifuk l'armée yeffeɣ-d, imlal d umeɣnas Ɛumar Uṣeddiq deg wussan-nni mi d-ttheyyin i tefranin, din i d-issuter deg-s ad ixdem deg tedbelt neɣ deg l'administration n Fort National, Larebɛa n At Iraten. Akken daɣen i yexdem d amaru neɣ le secrétaire deg tɣiwant Châteaudun-Rrumel, imi qqaren tura Celɣum Lɛid i d-izgan deg lawilaya n Mila. Dɣa deg lawan-nni i yekcem ɣer ukabar PPA-MTLD, imir i yebda yettemlal akked imeɣnasen, ssin i yebda amennuɣ-is ɣef tmurt akked tlelli. Xersum lbaṭel i xedmen Iṛumiyen ass n 8 mayu deg useggas n 1945, ijreḥ ul-is, yeǧǧa-d later d ameqqran deg wallaɣ-is. D ayen i t-idemmren ad iǧǧ akk leqdic-is deg tedbelt neɣ deg l'administration n Fransa, ifka-d akk iman-is imir i tedyant n tmurt-is, s leqdic deg ukabar n PPA. Ihi irfiqen-is deg ukabar-agi neɣ deg uparṭay-nni, mi t-walan ifaz deg tussna d tsertit, yerna iḥemmel ad iqdec ɣef tmurt-is s wul-is, ɛeddan ssulin-t-id ad immag d imḍebber uparṭay n PPA f lwilaya n Sṭif aseggas 1948, ssin akkin daɣen ɣer Wehran. Ihi imir i yuɣal d yiwen deg iɛeggalen deg tmegrawt imi qqaren l'organisation spéciale, l'OS, dɣa d tin i d afriw imselleḥ ukabar-agi, i wakken ara d-heyyin ad d-skren tagrawla neɣ tura i uslelli n tmurt. Ihi Iṛumiyen mi s-faqen yewweḍ akk ɣer wakka-yi, bdan ssuturen fell-as, ttqelliben fell-as, lammi t-id-ṭṭfen deg tama umalu n tmurt aseggas 1950, sɛeddan-t deg uxxam n ccṛeɛ aseggas 1951. Dɣa ɛettben-t, serfufnen-t neɣ torturin-t acḥal imalsanen neɣ n ssmanat, ḥekmen imir fell-as 6 iseggasen di lḥebs, 10 iseggasen di lmenfi, d 500 000 frank d leɣrama. Yebda imir yettjerriɛ lmeḥnat n leḥbusat, izwar deg lḥebs n Bgayet, ɣer lḥebs n Barbaṛus i d-izgan deg Lezzayer Tamanaɣt, imi qqaren tura Serkaǧi, ɣer lḥebs n Lḥeṛṛac. Ssin akkin wwin-t almi d lḥebs n l'Alsace i d-izgan di Fransa aseggas 1952. Dɣa leḥbusat-ayi n lɛesker weɛren nezzeh, irna lɛessa fell-asen teqwa. D ayen i t-issawṭen ixdem dinna asunded neɣ la grève n laẓ 36 n wussan, lemmi gguṭen s iliwi-ines neɣ l'estomac-ines, sɣelben fell-as imir i wakken ara t-ireẓ. Ihi mi t-ẓran d argaz n tsertit, ssaxfen fell-as, rran-t-id ɣer lḥebs n Lalbi aseggas 1953, dɣa din i yufa cwiṭ n talwit. Xersum Ɛebban Remḍan ifuṛes tagnit-ayini, iqra idlisen, yegra awalen imeqqranen di ddunit, amedya idlisen i d-yuran f Lenin, f Marx, f Hitler, dinna daɣen i s-d-ihegga i tegrawla n Lezzayer kra n tɣawsiwin, amek ara tkemmel, amek ara telḥu, ara teffeɣ. Deg tlemmast n yennayer 55, yeffeɣ-d Ɛebban Remḍan di lḥebs, isɛedda-d 5 iseggasen-is, yuɣal-d ɣer taddart-is Ɛezzuza, d acu kan mazal fell-as lɛessa, ur izmir ara ad issebɛed f temnaḍt anda yezdeɣ. Dɣa yeẓra-d tawacult-is, d yemma-s i d-yufa tekref. Ɛeddan kra n wussan kan akka mi d-iffeɣ, ndehhen-as-d imḍebbren n tegrawla deg temnaḍt tis tlata, tamurt n Leqbayel. Dɣa akken deg lɛessa-nni, isenser-d iman-is s tuffra, iruḥ ɣer Lezzayer tamanaɣt, anda i s-d-ittwanefk leqdic i wakken ara iẓeḍ lexyuḍ gar imeɣnasen akked imjahden. Ass umenzu yebrir deg useggas n 55, Ɛebban Remḍan yefka-d tiɣri i yiɣref azzayri, i ccɛeb n Lezzayer s umata, i tdukli d taymat s wacu ara d-awin azarug d tlelli i tmurt, irna yestenya f ukabar n l'FLN belli d netta i d agensas awḥid neɣ d représentant f uɣref azzayri. Ur iɛeṭṭel ara yuɣal d aqerruy d yiwen deg yimḍebbren imeqqranen n tegrawla. Iẓeṭṭ-d tagmat d tdukli akk gar temnaḍin n tmurt, akken daɣen i yesɛa lexyuṭ d imḍebbren n l'FLN deg tmura n berra, am Maṣer, Lmerruk, Tunes akked Fransa. Xersum yesɛa afus ɣezzifen deg ṭṭura, ama zdaxel n tmurt ama deg berra. Ifka-d akk tudert-is d tezmert-is f umennuɣ netta akked Fransa, i wakken ara ikkes azaglu n stiɛmar f yiri Izzayriyen. Ijbed-d akk tirebbuyaɛ n tsertit ittḥuddun f tmurt, isdukkel-ihen deg yiwen ukabar imi qqaren l'FLN, uɣalen akk Izzayriyen f yiwen wul, f yiwen wudem ara iqablen aɛdaw. Ittekka nezzeh deg usufeɣ n weɣmis Lmuǧahed i yeẓran tafat deg yunyu 56, akken daɣen i yettekka deg umseɣret aɣelnaw neɣ Nnacid Lwaṭani Qessaman, yefka-yas-d ṛṛay-is i umedyaz Mufdi Zakariya amek ara t-id-issufeɣ, amek ara t-id-yaru. Mačči d aya kan, irna yefka-d afud d ameqqran i tinmulla neɣ les syndicats ixeddamen, ikumirsiyen, inelmaden, d ayen i s-d-irnan afus iǧehden i ṭṭura. D acu kan, leqdic ameqqran i d-ifka Ɛebban Remḍan i ṭṭura, d win i d-ibanen deg umedru neɣ deg lkungri de la Soummam, s lemɛawna n umjahed umeɣnas ameqqran Lɛerbi Ben Mhidi deg Uzellagen ass n 20 ɣuct 56. Ihi d win i s-iɛellen llsas i wawal amenzu n Nuvember 54, irna yessudes lɛesker yemjahden imi qqaren l'ALN, Lǧayc Cceɛbi Lwaṭani, iseggem-as leqwanen, ixtar-as-d ccifan iwulmen, irna d tikkelt tamezwarut deg tegrawla, deg ṭṭura, inuda i wakken ara tili tama tasertant neɣ ssiyasa i d tamezwarut f tama taserdasit, ayen yeɛnan lɛesker. Akken daɣen i inuda i wakken ara tili tama n daxel n ṭṭura i yezwaren tama n berra. Sbedden-d imir taseqqamut imi qqaren CCE, Comité de Coordination et d'Exécution, ara isselḥun tasertit n tegrawla deg tmurt, dɣa netta sbedden-t-id d yiwen deg iɛeggalen-is. Ɛebban Remḍan akked Lɛerbi Ben Mhidi d Yasef Sseɛdi, d nutni daɣen i yeddmen ṛṛay i wakken ara ssiwḍen imenɣi ɣer Lezzayer tamanaɣt, imi qqaren la bataille d'Alger. Dɣa Lɛerbi Ben Mhidi, d netta i yeskelfen s leqdic aserdasi akked tzenwit neɣ ddiɛaya gar imezdaɣ n temdint n Lezzayer. Lameɛna degmi yettwaṭṭef ɣer lḥebs, yemmut d ccahid dinna. Rnan Iṛumyen ttnadin f Yasef Sseɛdi, ssuturen fell-as ad t-id-ṭṭfen. Ɛebban Remḍan akked tlata yerfiqen-is ddmen awal ad ffɣen sin deg temdint n Lezzayer tamanaɣt. Degmi d-iffeɣ Ɛebban Remḍan deg temdint n Lezzayer tamanaɣt, yufa-d iman-is deg ḍḍiq. Lxaṭer, ṛṛay-nni i d-yeddem akken deg tejmaɛt-nni la Soummam, mi s-inna tama tasertant neɣ ssiyasa i d tamezwarut f tama taserdasit, irna daɣen yenna-yas tama n daxel n ṭṭura i d tamezwarut f tama n berra, annect-a ur sen-yeɛjib ara i kra ubeɛḍ n yimḍebbren-nni n ṭṭura. Ihi deg imir i bdan ttcukkun deg-s, ffɣen-as-d d iɛdawen, ama ɣas mi d-iffeɣ ɛinani deg wayyur n mars akked wabril 57, imi d-issenqed tuccḍa ay tecceḍ l'FLN, iqqes-d tarbaɛt-nni nezzeh nezzeh s lehdur, issaweḍ lammi hen-d-iwṣef belli d les dictateurs i yelluẓen f udabu, i yettnadin f ukersi. Tarbaɛt-agi deg xemsa neɣ deg setta yid-sen: Ben Bella, Krim Belqasem, Lexḍer Ben Ṭubal, Ɛebdelḥafiḍ Buṣuf akked Lhawari Bumedyan. Dɣa deg imir, nutni ttezzin kan f uqerruy-is amek ara t-kksen deg ubrid, swa ad t-yerren deg lḥebs neɣ ad t-nɣen. Ṭṭallen kan ɣer wawal i d-yenna ur sen-yeɛjib ara. Ur ṭṭallen ara akkit ɣer tudert-is i d-yefka d asfel i tmurt-is. Ur muqlen ara ɣer leqdic-is. Isebbel idrimen-is, tawacult-is, axxam-is, axemmem-is, tidi-ines d idammen-is, d leḥbusat i d-isɛedda. Xersum msefhamen wagar-asen, mdin-as taxeffet. Nnan-as ilaq ad k-nceyyeɛ ɣer Lmerruk, yella f wacu ara temsefhamem kečč d ugellid-nsen Muḥemmed Lxames, ɣef wayen yeɛnan kra umkerraḍ neɣ kra n lxilaf i d-illan gar imjahden-nneɣ akked iserdasen n ugellid. Ihi ass n 25 deg diṣember 57, Ɛebban Remḍan ikcem-it acemma ccek, iggar ittqil, lameɛna ɣer taggara igzem awal, dɣa netta yettwat d lemtel d bab n wawal. Yefra-tt-id ad iruḥ ɣer Tunes, ad iṭṭef ssinna asafag neɣ l'avion ɣer Lmerruk. Imi yewweḍ ar dinna, yufa Meḥmud Crif akked Krim Belqasem llan ttraǧun-t-id dinna deg l'aéroport. I t-issawḍen ɣer dinna d Mulud Gayed s tkerrust-is. Ma yella d Ɛebdelḥafiḍ Buṣṣuf, tuɣ yezwar ɣer Lmerruk deg wacḥal aya. Dɣa Ɛebban Remḍan ur yefhim ara swaswa d acu d tadyant-agi, ur iẓri ara d acu i t-id-ittraǧun, amzun yezwar-d ɣer wul-is. Lemmi yezɛef, drus tilaqin d ma ur iruḥ ara. Ihi lemmi d kra n cwiṭ akka, yersa-d lbal-is, ixemmem f lwajeb n tmurt-is, irra aṭar yuɣal almi d l'aéroport. Iɛedda imeslay-as-d akka s twufra umeẓẓuɣ-is i Mulud Gayed, ur yebɣi ara ad s-d-isel Krim Belqasem akked Meḥmud Crif ara yeddun did-s alma d Lmerruk. Yenna-yas atan ad awiɣ yid-i taḥerrast deg Madrid, ma lla ur nemlal ara ass n 27 neɣ 28 deg diṣember 57, ad k-d-ceyyɛeɣ tiligram, ad k-d-iniɣ belli bxir ay lliɣ, rnu siweḍ sslam-iw i Duktur Lamin Debbaɣin. Idda kra n tqudimin kan akka, yerra ɣer lǧib-is, ijbed-d tteswira n tmeṭṭut-is Ɛezza Buzekri akked mmi-s awḥid Ḥessan, urɛad ur yessaweḍ aseggas segmi d-ilul, ur irwi tuṭṭfa-ines, ur irwi turart yid-s. Ad nesmekti kan belli mmi-s-ayi Ḥessan immut ass n 28 deg yulyu, juillet 1990, s l'accident. Ma yella d tameṭṭut-is Ɛezza Buzekri, d tamjahedt ula d nettat, d nettat i yellan deffir urgaz-is Ɛebban Remḍan, tɛawen-it, tefka-yas-d afud, teqdec nezzeh f tura. Qqaren-d d nettat i d-iṭebɛen s ufus-is setta imezwura deg uɣmis Lmujahed, akken daɣen i tura s ufus-is la déclaration le congrès de la Soummam aseggas n 56. Tewweḍ leɛfu Rebbi, temmut ass n 17 deg mayu 2017, deg leɛmer-is 88 iseggasen, ad s-yeɛfu Rebbi, iɛfu akk i ccuhada. Ad nuɣal almi d Ɛebban Remḍan, ad s-yeɛfu Rebbi, mi yella deg l'aéroport, nenna-d iṭwel asmuqel ɣer tewlaft-nni, ifka-yas-tt-id imir i Mulud Gayed, yenna-yas atan ur ttɛeṭṭilen ara ad d-ḍefren ɣer Tunes, meqqar ilaq ad ten-temmagreḍ, ad tbeddeḍ ɣur-sen, ad ten-tḥadreḍ. Ulin imir deg tlata yid-sen ɣer usafag, ɣer l'avion, deg mi rekben ur tufiḍ wac n tmeslayt i yellan wagar-asen, anagar i ttemlalent wallen-nsen deg teswiɛt ɣer tayeḍ. Ihi yeqleɛ usafag-nni, neɣ l'avion-nni ɣer Rum, ɣer l'Italie, ssinna ɣer l'Espagne, ɣer Madrid, s wamek i tersa deg Tiṭwan, ass n 27 deg diṣember 57, imi ulac l'avion i d-ittruḥun srid deg Tunes ɣer Tiṭwan. Dɣa mi d-rsan deg l'aéroport, yufa-d lḥal d lawan uɣelluy yiṭij, ufan-d Ɛebdelḥafiḍ Buṣṣuf akked kra yerfiqen-is ttraǧun-ten-id dinna. Ad nesmekti kan belli Krim Belqasem icahhed-d belli d Ɛebdelḥafiḍ Buṣṣuf i yenɣan Ɛebban Remḍan. Deg wawal-is i d-neqlen kra idlisen d kra les sites n l'internet, belli Buṣṣuf yeṭṭef-it-id deg iɣil, ijbed-it-id ɣer rrif, yenna-yas-d, yenna-yas ad k-d-iniɣ tidet, yenna-yas deg Lmerruk ulac lḥebs f wacu ara nettkel ad nger zzi-s Ɛebban, ihi begseɣ-d tura ad t-nɣeɣ. Iɛawed Krim Lqasem deg wawal-is, yenna-yas nekk i zeɛfeɣ ur qbileɣ ara, akken daɣen arfiq-iw Meḥmud Crif. Xersum tella kan kra n tmeslayt wagar-asen dinna deg l'aéroport, ssin akkin Ɛebban Remḍan d Krim Belqasem d Meḥmud Crif akked sin yerfiqen n Buṣṣuf, netta ur d-iddi ara yid-sen, ṭṭfen amkan-nsen, rekben deg tkerrust imi qqaren Simca Vedette, d abrid-nsen ɣer Ṭanja. Dɣa ddan-d alammi d talemmast n ubrid gar Ṭanja akked Tiṭwan, zdat yiwet n lfirma, takerrust-nni teḥbes-d. Irfiqen n Buṣṣuf ndehen f Ɛebban Remḍan i wakken ara iṭer. Ssin akkin mxalafen inagan, llan widak i d-innan wten-t-id nɣan-t s rrṣaṣ, tiget nnaṭnin nnan-d d axnaq i yettwaxneq s tegrabaṭ ukustim. Xersum akken tebɣu tili lmut ay t-nɣan, tettwaḥsab d tamgerḍt tameqqrant f yiri-nsen, kra wi ttekkan, d kra wi ḥeḍren, d kra wi ɛelmen, d kra wi qeblen. Deg sin ɣer da yimir, zwin merra ifassen-nsen deg temgerḍt-is, yal yiwen iqqar-as mačči d nekki, yal yiwen iqqar-as ur ɛlimeɣ ara. Ɣas akken tiget ifassen ttwehhin-d ɣer Buṣṣuf, lameɛna ula d wiyiḍ ttekkan. Xersum lmut Ɛebban Remḍan d taxeṣṣart tameqqrant i tegrawla, i tmurt n Lezzayer s umata. Ssin i d-yebda leɣder, ssin i d-yebda uswiɣ. Ihi akka aytma yessetma, wwḍeɣ-d ɣer taggara n la vidéo-yini, ad irḥem Rebbi Ɛebban Remḍan, irḥem akk ccuhada s umata. Ad d-smektiɣ kan belli tussniwin neɣ les informations i d-wwiɣ deg-s, kkseɣ-tent-id deg udlis n Xalfa Mɛemmri, Ɛebban Remḍan, héros de la guerre. Akken i d-ssutreɣ daɣen fell-as deg le site Wikipedia. Xersum ayen i d-nenna f umjahed-ayi drus, ɣas akken aṭas n tɣawsiwin ur d-nudir ara, imi ḍeyyiq lweqt ur ɣ-d-ikfi ara, lameɛna ssarameɣ kra kan akka yella wayen i d-tesfaydem deg-s. Ma iɛjeb-awen leqdic-ayi, ur tettut ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji akked usmersi. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.